get a sense every day. I want every day, yes. And my wife, she doesn't want every day. With all due respect, there is no woman that wants every day. You want him to piss for house. You want to disvanag. You know what I mean? Disvanag. You want to disvanag the virgin. So they don't do it every day, please, sir. Okay? Please. It's bad. It's bad, mama. It's bad this. No woman do it every day. No woman. No woman. Your wife, No. she's not an animal. She's a human being. Three times in a week, two times in a week, once in a week is okay. So don't vagalize her. Don't use her and dump her at the end. After she will be pissing for bed. I have seen a lot like that. Mama, okay, I want your advice. How many times I make a week? Are you not working? I'm working. I'm a driver. You are working. When you get up, when you get back home, you know, you ask of it. Are you not tired? I'm a taxi driver. I drive a taxi. Okay, give Wow, for some men, eh? How you go just call Mommy Iyore say you want the jogodo every day? Hello, everyone. Welcome back to my YouTube channel. If you have not subscribed, my darling people, please do subscribe and smash the notification bell. Thank you and God bless you. My darling people, my correct, correct people. This video today na about one man, Oyibo man wey call Mommy Iyore say he like to dey jogodo every day. Make he give am woman wey he go dey jogodo every day. Like, the thing come shockalize me. How you go just wake up in the morning, you no know what to do again, you just call elderly woman like that say you want the jogodo every day? Which woman go gree make you just dey jogodo am every day? You wan vandalize Ikpekus for am? But some men sha, me I no just understand una. E get how una take dey. How you go just call for live video say you want the jogodo every day? Una really see this Mommy Iyore finish, no be small, eh? Una really see am finish, no be small. That word e too big. How you go say you want the jogodo every day? My people, I go put the video make una see am, no be me talk am. Make I put the video make una watch am, my darling people. Make una help me share the video too. Bye. You want a sense every day. I want every day, yes. And my wife, she doesn't want every day. With all due respect, there is no woman that wants every day. You want him to piss for house. You want to disvanag. You know what I mean? Disvanag. You want to disvanag the virgin. So they don't do it every day, please, sir. Okay? Please. It's bad. It's bad, mama. It's bad this. No woman do it every day. No woman. No woman. Your wife, No. she's not an animal. She's a human being. Three times in a week, two times in a week, once in a week is okay. So don't vagalize her. Don't use her and dump her at the end. After she will be pissing for bed. I have seen a lot like that. Mama, okay, I want your advice. How many times I make a week? Are you not working? I'm working. I'm a driver. You are working. When you get up, when you get back home, you know, you ask of it. Are you not tired? I'm a taxi driver. I drive a taxi. Okay, give your wife phone. Mommy Iyore atọkpe o, were egbe. Osa etiwe. Awa we in ara o we every day. Eze yo, ọwọ́ every day. Me mo ni obere on yet o, e ma ifa. Ọ na gui because olele me watch program we kakabo me eva ma mo bo wa watch e. So every time ọ ya ta we Mommy Iyore ya tie ni egu we kwa ya tie ni egu we kwa. So e na na me wa we na wa we la YouTube na we ni ga gure la. Ime na ya watch program we. Ọ na we ni e tie we ya ku we kwa we e me kwe ni e lo ye ki me dede gbe e ye ni the crazy sex and the crazy sex whatever. Me no sele. Ina ka me me ti gbe rubbish ni me ti. Ono wina o, e te wina, ono wina e driver no. Every day or on a Sunday. Oya me off. Understand? Okay. Every Sunday or phone oya me off. So na ka me we me ti. E me do ase so ge ye ge ya. Wa wene oga every day now because wa wa 60 years usu ayo jowa. I wear every day. So ayo jowa mata wata ukese be ukesi ye ki moto we yo wa yo biegbe. E wa no mommy because me ti I'm still very young. I am 31 years. Now me ti o every day every day ni me ti sisi ye me the urge me me the urge. Do do ase so de na do do ge ana se pupo ni do do ge se pupo. Mama, unu omo gwa ebie na yi. Ama ebie. So ona won e wa bo e wa na oke bie. O ibo e wa na o be Nigeria no. Give her phone, no go be gwa gwa. Ma re for re ma. Hello. Mama. I want to ask you question. You have to give me Yes, Mama. You have to give me the answer. Yes. Did you pay a bride price? Yes, Mama. Did you marry her? You marry her? Yes, Mama. You people marry. Yes. Before you marry her, before you marry her, are you getting sex every blessed day? Before I married, Yeah. I no share 7 years. Okay, you sex her every blessed day before you marry her. Yes, Mama. Did you have sex with me every day? Four times a week. Four times in a week. Okay, now Yeah, four. You can continue the four times in a week, you know. Okay? Forget about every day. Mama, me, I want to have sex with my wife, to have, how to say to you, how to explain to you. I want to have a dirty, nice sex. Because I like this. It's bad this to make. Mama. I'm coming. Hello? Now, wow, life. Hello, Mama. She's coming, she's coming. Hello, Mommy, yeah, stop there. He said, Mama, any account who we every day, I can marry her. Huh? Hello, Mommy. Hello, four times in a week or three times a week. No, hello. Continue with that four times in a week. What? No, me cannot lose. But so maybe I feel it in here, because I'm a winner, no? You understand? A driver, no. Four times a week is enough for me. Not be all the time person say they dey in the mood of sex. But up here. Èmi náà wà rọ ẹ̀rẹ́ rọ ẹ̀rẹ́ rẹ̀. Different thinking yẹn wà mẹ́. Wa bia ni yẹn ni. Ẹ o, ma, ẹ o, mama, ẹ bi ẹ o. Ma, ẹ bi ẹ na America bi ẹ. America bi ọ na wa o we every day. La we no daddy ba. No daddy ba. Me ma, me la ke bonoria. Ah, me bo na me ku e ku e ku mi. Ume, uno years we je. 31. Uno years ye je. 40. Ubege. Wese mommy, wese kakabo, because you ni na wa watch program when ibu edenu be happy mommy, sister pa ne ni bi ga ne ni aga bi u ba iso be nu be do seto nya be dere mana be ado ado ne tina. Me mama kpa no we pi we dere o. So oga are ma na me va koko a watch the program. So edere ye wa do fall in love with your program where Mami Yore is a good woman, is a good woman. She wants to tell her his problem, blah blah blah. When you wa go we go wa be suffer. Ni na what kind of problem solving is that? Because egbe ya na ma se na te mo ja social media, but the way no do ya press me press me we ni o ni e ku we ku. O si e na na e ti mo e phone na bi ya ku e ku ave na. Wese mommy, wese. Number 2, o be pe wa pe be bo. Mommy, that one I no feel like you. I no feel like you, eh. O pe wa pe be bo. Yes. You, okay, every day no be wa wa yo yo wa. Emma. Every day, mommy, every day, only you, every day. My phone any imi ya. Never ya ru dona divorce we we beri emi ya je. My phone any ni kana. Want to talk to you, she wants. Hello, mama. Hello. Are you sick, mama? Yeah, my in-law. What I'm trying to say, you know, you have to put it in four times in a week, you know. Don't do it every day. Four times in a week. Monday, okay, Wednesday, Thursday, and Saturday. Okay, mama. Can I ask you one more thing? Yes. My wife, she doesn't like when we make sex to put my penis in his mouth. To put your penis in his mouth. She doesn't like to make me with his mouth, to make my penis, how to say in English? Okay, you want to put your prick in her mouth? Yes, mama. She doesn't like. Are you like it? 3, 3, 7, 5. Wamudiana seto e omi ana to watch. Ah. Ga nene sta okele musi. Una won janu wa wa ewo we boy. You want to put your prick inside her mouth? Eh? I want to put my dick, and she doesn't like. But me, I put her pussy in my mouth. Give your wife phone. Hi, Salome. This is not fair. Hello, mommy. Wọ́n mi lọ́kàn náà wú kwẹ́ nìyẹn mú kí yẹn jọ̀wọ́ nu. Àdìyẹn lákẹ̀ ẹ̀ wí àmì tí wọ́n fẹ́ bọ́nà sọ̀tà. Mommy, okai my vake o me gbe, okai ka ha ma we gbe ri oni, ima like e, we gbe ri oni, ima like e. Ona wo my wahala ro we ya ti koku ti. So later ni a ye do we gbe do ask for it all the time we. Ina ma wo kai we ma ka like e. Who I ti koku ti. Say, why are you not complaining? Nugwe ya on egwe mu eyu nune. Nugwe ya on egwe mu ke ayu nune. Ye tita we my way na with force e ga no. Adi yan ruwe. Ome ko gbonu ru. And even if Wẹ vbe be, rhunmwuda ebe wẹ na marry yan. O, I mwẹ ebe o, I wa ka mwẹ ebe vbe I ke marry, I wa mwẹ ebe. U ma ti gualọ ovbi ẹvbo wẹ. Ghe emwi ne ọ wa do ama. Mummy, ivbi ẹvbo mwẹ ni ka lele, iran lo mwẹ gbe, iran wa lo mwẹ, ke ivbi Ẹdo ke ya, I wa ka lele, iran lo mwẹ gbe kakabọ. Iran ka wa lo mwẹ nẹ kakabọ. Ọ si ẹ, I na wa lẹ ni ivbi ẹvbo ima, ẹ ti mwẹ ebe, wa mwẹ ebe, wa vbe winna. Eo. Ẹ, iran rhie ebe mẹ, wa mwẹ ebe, wa mwẹ ebe. Eo, ẹ, iran rhie ebe nu, ẹ ghi winna nọ, wa nọ wẹ, vbene a miẹn wẹ rhunmwuda ebe nọ. Ẹ o, ẹ rhunmwuda ebe mummy, I wa mwẹ ebe, I mwẹ ebe ne ke rẹn. Hi. Because of rest of mind and peace, wẹ okue okpia do agbo okhuo na, ni ka wa experience vbe obọ ivbi ẹvbo ima, ọ wa ya mwẹ wa to wa ya lẹ, 'cause avbe relationship ni ka je okue gbọmwa, gbọmwa, gbọmwa ya wa ru mwẹ, ibu mark ne ọ rre ọmwa uhunmwu na. Iye ma biẹ mwẹ biẹ, okpia ovbi Ẹdo ọ rhie mark ni ne ọ ya va mwẹ ọmwa. Ọ wa do vbe mwẹ wa ya lẹ na wẹ I gualọ, 'cause ohun ivbi ẹvbo ima na do a mu mwẹ, ọmwa ghi ya na do a mu mwẹ. Wẹ ebo iran te vbe jerriọ, ọnọna te jerriọ o, ẹ fi mwẹ emwi, ẹ fa nọ, but the problem ọ wa ẹvbo sex na, ọ wa problem ọghẹ. Jọ vbe rrọọ. Wa mu nẹ, there is nothing you can do. Only some